Һаумыһығыҙ! Ҡырмыҫҡалы ТВ каналында яңылыҡтар. Студияла Зөлфирә Гибадуллина. 10 ноябрь Хоҡуҡ һаҡлау органдары хеҙмәткәрҙәре көнө. Беҙҙең районда был байрам йома көн район мәҙәниәт йортонда үтте. Рәсәй Эске эштәр министрлығы Ҡырмыҫҡалы районындағы бүлегенең төп байлығы уның хеҙмәткәрҙәре. Район полиция бүлегендә бүгенге көндә 100-дән ашу кеше эшләй. Уҙған йома район мәҙәниәт йортонда полиция хеҙмәткәрҙәре көнөнә арналған тантана үтте. Енәйәтселек менән көрәш алдынғыларын һөнәри байрамдары менән район советы башлығы Зөлфиә Ҡотлоева ҡотланы һәм почет грамоталары тапшырды. Ошондай тантаналы шарттарҙа әлегә тиклем эшләп йөрөгән хоҡуҡ һаҡлаусыларға ла, был почетлы һөнәрҙә күп йыл тырышып эшләп хаҡлы ялға киткән ветерандарға ла төрлө кимәлдәге наградалар тапшырылды. Халыҡтың хәүефһеҙлеген һаҡлаусыларға район бүлеге начальнигы Артур Хафизов та ҡотлау һүҙҙәрен юлланы. Беҙҙең полиция хеҙмәткәрҙәре көнөн дә, төнөн дә граждандарҙың тыныслығын һаҡлай. Һәр ваҡыт уларға ярҙамға килергә әҙер, тип әйтеп үтте Артур Хафизов. Мөксин ауылында күптән көтөп алынған мәҙәниәт йорты үҙ ишектәрен асты. Был ваҡиға урындағы башланғыстарға булышлыҡ итеү программаһы һәм, әлбиттә, халыҡтың берләштерелгән тырышлығы арҡаһында мөмкин булды. Узған аҙнала Мөксин ауылында яңы мәҙәниәт йорто асылды. Был тантана урындағы башланғыстарға булышлыҡ итеү программаһы арҡаһында мөмкин булды. Әлегә тиклем урындағы үҙешмәкәрҙәр иске мәктәп бинаһында йыйылғандар. Әммә ләкин ул бинала ныҡ иҫкереү сәбәпле был саранан баш тартырға тура килгәс, активистар ауылдаштарын йыйып урындағы башланғыстарға булышлыҡ итеү программаһында ҡатнашырға тәҡдим итәләр. Ниһайәт, 2 йыл уҙғас, Ағиҙел ярында яңы клуб барлыҡҡа килде. Был күркәм мәҙәни ял майҙансығын төҙөүҙә һәр кем ҡатнашты, береһе лә ситтә ҡалманы. Бик клубһыҙ интектек, үҙебеҙ группа астыҡ, Ағиҙел һылыулары тигән коллектив белән, алар белән күрше ауылларға йөрөп, концертлар ҡуйҙыҡ. Концерт ҡуйып, әҙерләнер өсөн беҙҙең помещение булманы. Шунан бер йыйылышып һөйләштек тә, шулай администрация белән, һәүәли администрация һөйләшеп, Ҡырмыҫҡалы администрация белән программаға кердек, ППМИ программаһына. Аллаға шөкөр, клубыбыҙ төҙөлдө. Мына бөгөн асыу көнө лә етте. Рәхмәт беҙҙең администрация, һәүәли администрацияна һәм дә Ҡырмыҫҡалы администрацияһына ҙур рәхмәт. Яңы йорт ҡотларға килгән ҡунаҡтарҙы хужалар баянда уйнап, йырлап, икмәк-туз менән ҡаршы алдылар. Тантанала муниципаль район башлығы исеменән уның социаль мәсьәләләр буйынса урынбасары Флиза Макееванан, Һәүләй ауыл биләмәһе башлығы Тимур Галяудиновтан, дини конфессиялар вәкиле Мәжит хәзрәттән ҡотлау һүҙҙәре яңғыраны. Байрам концерттарын үҙешмәкәр коллектив артистары дауам иттеләр. Мөксин халҡының берҙәмлеге, йәмәғәт мәсьәләләренә битараф булып ҡалмағандары үҙ һөҙөмтәләрен килтерҙе. Беҙ был клубтың булыуына бик шатбыҙ. Беҙ хәҙер рәхәтләнеп, күңелләнеп, концертлар ҡуйып, бар ерҙәрә ҡатнашып, тырышып йөрөргә өмөтләнәбеҙ. Барһалар күңелләнеп беҙгә аҡса йыйғанда ярҙам иттеләр. Ҡайсан клубыбыҙ әҙер була тип бик көттөләр. Барһа көттө. Менә бөгөнгө көн беҙгә бик шатлыҡлы көн. Бөтәһе лә һөйөнөп килер, концертларҙы ҡарап торорлар дип өмөт итәбеҙ. Беҙгә ошо ауыл халҡына иң ҙур рәхмәт әйткебеҙ килә. Сөнки берһе лә ҡаршы килеп йыймайбыҙ аҡса, юҡ дип торманылар. Барһа ла йыйылышып, ҡушылып, бергә йыябыҙ, беҙгә клуб кәрәк ауылыбыҙҙа дип риза булып бирделәр. Мына клубыбыҙҙа булғас инде, Алла бирһә, шундай фольклорник ансамбль ойоштороп, матур итеп, сәйләр исеп, байрамдарҙы бергә үткәреп тип торабыҙ инде. Шундай өмөт белән балалар да байтаҡ әле беҙҙең ауылыбыҙҙа, йәштәр ҙә буласаҡ. Бөгөнгө яңылыҡтарыбыҙ тамам. Исән-имин булығыҙ.